Leh klei khăp siam gŭ wĕ drei, ayŏng adei ah. Ơ drei phă ih nao guôn ayŏng đa lah. Ih. Čang anei. Ui, pĭt mơai anei. Ư, ih lah, ih lah. Ư, ƀư ôn, ƀư ôn, ƀư kuê. Tập thể dục lah wĕ. Ơ, tăl lĕ, rŏt mlŏ đĭ leh anei, tăl lĕ anei. Ơ, mnga sem sen lah. Ƀuh mnâo ñu, ơ, pô mngưi dih, ơ, weh kurit. Ya, leh siam siam guôn anei knăm. Ƀu čăk dih mnga anei, siam sen. Ơ, tăng tĭt lah. Ơ, tăng tĭt siam ơi, hruê mơak ơi. Siam dih, ơ, čăk čin. Ơ. Kơ, ya, anei anăn lu kơ boh anei, djŏ ih tăng tĭt kơ lĕ. Ơ, ngôt dih anei. Ƀơ̆ng ñu wĕ, ya lah. Bah, kâo pơmŭt dih lĕ kơ blang kơ. Tập thể dục. Ƀơ̆ng kơ, ƀu jih leh boh wei wĕ. Kơ, ya. Nŏng djiê hă leh dĭp leh, sĭn sĭn lah. Ơ, ya mă ñu wĕ. Ye, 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 guôn, guôn. Guôn kơ hlăk đa. Tơ kơ anei, tơ kơ anei, tơ mĭn. Mĭn tơ ngă ƀai kơ ñu tơ mă hlăk đa. Siam sĭn, tăng tĭt siam sĭn. Ya, siam siam, tơ mă tăng tĭt. Siam sĭn, ơ, čăk čin. Ih, lŏ ƀuh. Anôk ñu lŏ nao. Ui. Mă ih, tăng tĭt ya. Ti ñu. Ơ, mĭn. Ƀuh čăt ƀai leh anei. Ƀuh čăt ƀai leh. Đuĕ wĕ kơ dih. Đuĕ mdư̆. Đuĕ hĕ. Đuĕ wĕ. Lah ngon dih ƀơ̆ng boh anei, ngon dih lah. Ya ngon ngon ih anei. Mĭn klei ngă ƀai hĕ, si ngă trŭn ƀơ̆ng leh boh. Dôk hmư̆. Ih. Leh ƀơr kơ anăn. Kơ anei ƀơr anăn, ha ha. Člông hĕ, lông hĕ člông. Anei, lŏ ƀơr mơ̆ng anei. Ui, ui, phung anei. Ih, anak rơbai dih anak anei. Ya, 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 ya. Ya, ya. Ayu. Ya, ya, ya. Ƀai anei. Klă tơtĕt ñu anei, djiê tơtĕt ñu anei, ti anăn ñu. Ñu lŏ ƀơr anei. Klă tơtĕt. Ư, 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 lu yơh. Mâo leh. Si ngă anei, hă? Ñu ngă anei. Ơ, brei kơ. Ñu ngă kơ tăng tĭt kơ. Kơ. Kơ tăng tĭt anei. Dih anei kơ, kơ anei. Ya, ayu. Lĕ, lĕ, lĕ. Ah, boh anei. Hă, boh anei. Ê, kơ mâo leh. Ƀơr ñu lah. Ư, ñu lŏ ƀơr kơ anei. Arăng đuĕ ƀĕ kơ. Ư, măn dih. Iêp lah. Wah, kăn djŏ lĕ ƀơr sơpŏk tŏ kơ dih. Ư. Ƀai dih, ƀai dih. Mĭn lah. Mĭn lah wĕ. Ơ, thâo leh. Ơ, leh, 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 leh. Đặc biệt này. Ăn giờ. Wăt, wăt, kơtăt, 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 kle. Wăt kơtăt. Kơtăt, kle. Kơtăt. Ya, itu. Kơtăt. Gua pernah ƀai. Lah, hŏng anei kơ dih, tơpŏ mă djŏ, ai mă djiê dih anei. Ƀuh leh dih. Yak. Kliêng, plat tơ kŏ dih. Arăng. Nah, ƀư bi jăk. Gun jeh, gun jeh. Gun jeh. Sĭt kâo. Bom nao, bom nao, bom nao. Bom nao. Đuĕ hŏ. Đuĕ, sa pơdŭng, sa pơdŭng. Đuĕ yơh, đuĕ yơh. Ơ bơ, amĭ. Ba ngon dih boh. Čăk kơ ƀăng anei. Ơ, lĕ boh lĕ, boh lĕ. Lĕ mă lĕ. Ti nao, dôk anăn. Ơ, ayŏng ah, kâo kơ hiu hlăp. Nao pơ anei. Đĭ nao anei. Bhơi mơh. Nah, kơ ih, čơi. Bhơi mơh. Bhơi mơh. Đĭ nao kyâo hĕ. Đĭ nao kyâo. Ơi, dôk hă? Kâo đĭ kyâo yơh. Ơi, mă đĭ kyâo. Kyâo jăn ih hĕ. Ơi, čăm nai kơ kâo anei. Kyâo đĭ kơ anei. Ih mă diñu nao anei, lŏ ƀuh diñu anei. Păn bi kơ ñu anei. Bi ngă. Tak jơ, lu siă tơl jơ. Ya. Ui. Ui, anei. Đang apa kena lĕ lo. Ui, ya. Lăng kơ ti gŭ ăn. Ơ, čeh bai kâo lah. Ơ, ayŏng. Ih, hĕ. Mơi anei, si ngă lŏ ngă ktang mơh hĕ. Blŏ ôh, ayŏng ah, blŏ ôh. Ênguôt dih yơh, kâo anei jăn păn anei, mâo kăn mâo. Ăt kăn tĕt mơh, dăp ôh. Lui yơh, ayŏng ah, kâo amâo ăt hiăr ôh, gah siap kâo leh.